Saayiŋ ŋa a ŋa muru na wala daa to. Bii m be Dajikoo le kono hani saayiŋ. Dajikoo meŋ futata, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara la kuluuri baa bala. A ɲanta pour ka a sawundi a la kuluuriŋo bala. I bee ye a soto, wo le mu, n lafita meŋ kacaa la, wo le mu bii ŋa a mira, ka janfaa tajirinteyaa la. Tajirinteyaa masiiboo. Kuluurilaa ye niŋ a tajirinteyaata. Aniŋ niŋ a ye tajirinteyo duŋ moo to a ka meŋ kuluu. Seeko, wo be meŋ wuluu la, n lafita bii ye n maakoyi wo le. Seeku, a baraka baake, jazakumullahu khairan. Ala kulli hal, Isilaamoo ko m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, a bee mu kayiroo le ti. Meŋ mu problème ti moolu bulu jamaa baa, wo le mu komeŋ ntolu ka jaŋ ka diinoo jamaa ka karaŋ, si aayoolu karaŋ, ŋa hadiisoolu karaŋ. Ŋa ne moo kendoolu la baluwo karaŋ, bari pour ŋa a soto ɲiŋ na baluwo to, wo le ka ke moo jamaa bulu problème ti. Ka ke la baluwo. Bii, n be a fo ka taaliboolu, Seeku. Ntolu bee ŋa a loŋ, ŋa a fo taaliboolu. Ali ye a loŋ ko, niŋ i be habaase la, habaasoo sunnoo naata jee. Sariya be sama la. Allahu akbar. Sunnoo meŋ foloo naata foloo, niŋ i ye a kalamuta ko habaasoo be naa kaŋ, i ye a balaŋ, i ye a murundi, i ye balaŋ ka a kana naa. I ye a faamu? Niŋ i maŋ a balaŋ murundi noo, semboo, aniŋ semboo naata, i maŋ a murundi noo. Fulanjaŋo, sunna fulanjaŋo, i ye i buloo ke i daa to, walla i la faanoo, i ye a ke i daa to. Kabiriŋ a kumaasi dulaa. Sunna sabanjaŋo, wo le mu i ye i kaŋo jindi a fee, kana, oh! Ka i kaŋo murundi saare. I maŋ ɲaŋ na ke la. Bari bii m be a fo la taaliboo le. Ŋa taaliboo le, a be habaase classe kono. Fo labaŋ, ka ba habaase bandoo la lem, a buloo ke a daa to. Ŋa silaŋ muŋ nafaa le be wo la koteke? Aduŋ kiilaa sala ko, niŋ moo habaasa, a maŋ a buloo ke a daa to, a feŋ ke a daa to. A ko, ash-shaytan yadkhul. Seytaane ka duŋ. Allahu akbar. Aduŋ niŋ seytaane dunta i daa kono silaŋ wo, mooroo silaŋ. A si jarabanoo ke noo jee le. A si koroŋ ke noo jee le. A si feŋ feŋ ke noo jee le. Wo le lonnaalu rahimahullah ko, niŋ moo meŋ na Ala ɲaasilaŋo warata, moo meŋ na sariyaŋ taamandoo warata, a la Ala sokoo dooyaata, a la mantaa be kasiyaa. Allahu akbar. Hani jaata kendeyaa to, Ala deemaa a la tankoo si wara. Bari niŋ meŋ buka wo le ke, niŋ ite be laa la ite salijii muta la, niŋ ite be laa ite duwaraŋo karaŋ na, niŋ ite be laa, niŋ i be funti la ite salijii muta la, niŋ i be domori ke la ite a fo la bisimilla. Domori koo la ite Ala tentu la. Niŋ i be sitifaari faŋo duŋ na ite Ala bisimilla. Sewo niŋ i ko le sitifaari i be a duŋ kaŋ, i ko bisimilla, seytaane buka a duŋ i fee. I be wuraŋ kaŋ, i ko bisimilla, seytaane ɲaa ka finki la, a buka i je noo. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Bari silaŋ niŋ ite buka wolu bee ke noo, ite maŋ wolu loŋ, ite be taa problème le kono. I bota dookuu dulaa, i bota saata ko, i naa duŋ i la koridaa, i be a fo bisimilla. Seytaane naa ka duŋ ne. Seytaane naa duŋ i la koridaa kono. Problème be naa le. Problème be naa le, baake, baake. Parce que bari, i ye fitinoo ke. Kodi? Bari niŋ a tara ko, tooɲaa tooɲaa Isilaamoo ŋa a taamandi ɲaama, mu kayira baa le ti. Baake, wallahi, wallahi. Kayira niŋ kayira. Wallahi, wallahi. Ŋa a je Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Hadiisoo be Khawla bint Hakim radiyallahu anha. A ye ɲiŋ fo hadiisoo to meŋ, a ko, kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko, sallallahu alaihi wasallam. A ko niŋ moo kiliŋ jiita jii dulaa to, koridaa kono le baŋ, yiroo koto le baŋ, daa wo daa. I jiita jee. I ko, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. I ye ɲiŋ kalimoo fo. Allahu akbar. Ko i be Ala Taala tankoo la. Ala la kalimoolu kaŋ. Subhanahu wa ta'ala, i be a tanka ɲiniŋ na. Pour a ye i tanka feŋ feŋ, ate Ala ye a daa, mantooroo be a la, jawuyaa be a la koolaa, tiɲaaroo be a la koolaa. Ala ye i tanka a la. A ko niŋ i ye a fo kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ko janniŋ i ka wuli, i la wo dulaa, feŋ te i tooroo la jee. Allahu akbar. Al-Qurtubi rahimahullah, kabiriŋ ɲiŋ hadiisoo a ko, ɲiŋ kuwo ŋa a jarabi le. Ŋa a tara a ɲaama. A be tara la a ɲaama. Ŋa a jarabi, ŋa a tara a ɲaama. A ko luŋ kiliŋ n ɲinata, n siita siidulaa doo to, n maŋ a fo. Buntooroo ye n buŋ jee. Allahu akbar, Allahu akbar. Woto, ɲiŋ mu kuu le meŋ ye a loŋ ko i siyaata, i siyaata. Seexoo, bii, jinoo la moolu boyindoo siyaata. Baake, baake, baake. Sako naaɲoo la karoo. Muŋ ne ye a tinna, a feŋ baa mu diiɲoo la lanfoo le ti. A feŋ baa mu Ala sookoo la siyaa le ti. A feŋ baa musoolu feŋ baa m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ i la diinoo naasita, i la hakkiloo fanaŋ maŋ wo bee yiriwaa. I feŋ baa. I ye a faamu? Bari niŋ a tara ko Isilaamoo la lanjiloo taamata wo la. Seexoo, a si ke noo baake. Wallahi, wallahi, wallahi. Woto Isilaamoo sako kunuuritaa, a ɲanta ka muta meŋ a kana ke moo caawuriŋo ti. Kuwo doroŋ, pitoŋ ka ɲapaa kaŋ. Hani, niŋ kuwo naata, a domaŋ domaŋ. A taa hakkil, wala nuna rahima ko. A juubee, hudhudoo. Hudhudoo meŋ ye a loŋ ko m bee ŋa a loŋ, al-qissa, Suratul Naml ko Ala ye a fo jee to. Kabiriŋ hudujoo naata, kabiriŋ Sulemana kisikisoo to, a maŋ hudhudoo je, a la kunoo, ka jaboto bobo. A maŋ a je. A ko niŋ, m maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna a maŋ hudhudoo ɲiŋ je. M be a yakatindi yakati koleŋ, walla m be a kana tee la. Allahu akbar. Walla m be a tanka la wo la, walla a niŋ kibaari koyoo ye naa n kaŋ. Kabiriŋ joboti booboo naata a niŋ kibaaroo, a ko Sulemana ko, أحطت بما لم تحط به. وجئتك من سبإ بنبإ يقين. Kabiriŋ a ye wo fo, ko n naata ŋa feŋ ne loŋ, ite maŋ meŋ loŋ. I ye a loŋ jaŋ siya lonnaa ko i ko jamfa darsoo be jee le. Baake, baake. Kunoo le, kunoo. A ka diyaamu jumaa le? Moo, hadamadiŋo. Moo jumaa? Mansakee. A maŋ ke mansakee domaŋ fanaŋ, Ala la annabiyomoo fanaŋ mu a ti. Bari kunoo ye feŋ ne loŋ, annabiyomoo maŋ meŋ loŋ. A maŋ meŋ loŋ. I ye a loŋ fo Ala la waliyo buka kuu loŋ, fo Ala ye a yitandi a la. Baake, baake, baake. Siriŋ annabiyomoo be jaahiliyaa le kuwo la, kunoo ye a loŋ, ate maŋ wo loŋ. Wo le ntolu la jaŋ siyo a ka ke mistake baa to bi jee, moolu ka a miira ko annabi wali kaari buka mistake. Kaari le ye a fo. Kaari ye feŋ feŋ fo doroŋ, wo correct le. Wo mu hataa le ti, Seexoo. Woto, n ka meŋ coodi jaŋ, kunoo felenteŋ, a ye feŋ loŋ Nabiyullahi Suleymaana maŋ meŋ loŋ. Nabiyullahi Suleymaana, Ala ye kuu baa le ke a ye. Baake, baake. Kuɲoo la diyaamoo a ka a moyi. Menemenewo la diyaamoo a ka a moyi. Wo maŋ siyaa annabiyomoo kono mennu ye wo loŋ. Wallahi, wallahi. Bari wo ɲaa wo ɲaa, n sulata meŋ na jaŋ, kunoo kabiriŋ a ye kibaaroo dii fo ka pare, Suleymaana maŋ ɲapi ka kibaaroo taamandi. A maŋ kidi kuwolu kaŋ. A ko a ye, سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. Kibaaroo meŋ i ye a samba naŋ, n be a kisikisi la le. N be a kosonsoŋ na le. Ŋa a jiibee fo tooɲaa tooɲaa. I ye meŋ fo, tooɲaa le baŋ, fo nuŋ wuliyaa folaalu be wolu le kono. Seexoo, niŋ a tara ko alifaalu ka ɲiŋ ke, feŋ wo feŋ naata ka naa kiilaa kaŋ, i ye a kosonsoŋ, i ye a kisikisi, fo i ye a dankeneyaa. Kuwo doo bi jee fanaŋ, i ka a loŋ ko a keta tooɲaa. Bari i ye a fo i ɲaa, a maŋ ke wo ɲaama. Kuwo doo bi jee i ye a fo a keta, a maŋ ke fereŋ. Lasili faŋo te a la. Bari i ye a tunkandi puru ka moolu la haajoo tiɲaa. Bari niŋ a tara ko Isilaamoo la taamandiroo, moolu taama. So, lonnaalu rahimahum ko hani, Nabiyullahi Ibrahima alayhi salam, a fanaŋ la kissa to. Kabiriŋ a la moolu la jalaŋo la, a ye i bee kuntuŋ kuntuŋ fo jalaŋ keebaa kiliŋ. A ye wo tu jee. Kabiriŋ wolu fanaŋ naata, wolu bee ye a loŋ ko Ibrahima le be ɲiŋ ke la. Kaatu daliiloo be jee meŋ ka wo coodi. Meŋ ka wo coodi, a be wo to foloo foloo. Itolu ka a batu le, Ibrahima buka soŋ, a buka soŋ a batu. Itolu ka ɲolu jalayi le, i ka i jayi le. I ka i warandi, Ibrahima buka i jayi. Bari a ka i jalayi le. A ka i neŋ. A ka kuma baa fo i ye meŋ maŋ kendeyaa. Wo le ye a loŋ bee ka a je ko Ibrahima le be ɲiŋ ke la. Kabiriŋ ko silaŋ ŋa taa n na batu lenkiraa to, Ibrahima maŋ soŋ taa la, ko a maŋ kendeyaa. Silaŋ ate be tu la saatewo kono. Silaŋ wo koolaa ɲiŋ tiɲaaroo keta. Wo to daliilu meŋ ka be yitandi, wo le ate le ye a ke. Bari wo ɲaa wo ɲaa, Ibrahima, kabiriŋ a la moolu naata, i ye alihaaloo tara wo ɲaama, i maŋ kili doroŋ ko Ibrahima le ye ɲiŋ ke. I ko doroŋ, fondinkee be jaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo, يقال له إبراهيم. Tuma doo, wo le be ɲiŋ ke la. Bari i ko ɲaadi, قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. Ali a samba naŋ, a ye tara, a ye loo moolu ɲaatiliŋo la. Moolu ye seedeyaa, ŋa a ɲininkaa. Ibrahima samba naŋ, i ye a loo moolu ɲaatiliŋ. Moolu be maabee. Bari wo fanaŋ, i maŋ a fo a ye ko, ite le ye ɲiŋ ke, i ye a buutee, walla i ye a faa, walla i ye a jani. Hani, i ye a ɲininkaa le. أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ Ibrahima, ɲiŋ kuwo meŋ keta, nma ite le ye a ke n na aloolu la baŋ? Al-Imam Nasafi rahimahullah, ɲiŋ fanaŋ a la tafsiiroo to, a ko ɲinnu la kaafiroolu le mu de. Bari wo ɲaa wo ɲaa, daliiloolu be i bulu meŋ ka a yitandi ko Ibrahima le be ɲiŋ ke la. Bari i maŋ i tu kuwo la. I tilinta a la karoo la. I tilinta a la karoo la. I ko ali a samba naŋ. Karoo ɲaata fanaŋ, i maŋ ɲapi a kaŋ. Niŋ doo le naa a futata doroŋ, i be keloo boyi la a kaŋ. Bari kabiriŋ a futata, i ye a ɲininkaa. Ite le ye ɲiŋ ke baŋ? Ɲiŋ bee mu karandiroo ti ntolu ye, Seexu. Kibaaroo niŋ a naata i kaŋ, kana kidi. I si kuu doo je le faŋ, ŋa a je asaroo doo to. Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha. Kissa ɲiŋ danfara domandiŋ, bari surata meŋ na jee doroŋ, wo le mu luŋ doo a ye kiilaa jelendi, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Muŋ ne ye a kiilaa jelendi? A be a la musoo fee le, a bota a la musoo fee, a taata a la joŋ musoo. Joŋ musoo, ate maŋ siŋ soto. Niŋ a diyaata i ye a laa ɲoo tilibuloo, niŋ a diyaata i ye a laa ɲoo suutoo, wulaaroo, somandaa, waati te jee. Luŋ te jee meŋ be kerekeriŋ a ye. I ye a faamu? Silaŋ, a bota a la musoo fee, a taata joŋ musoo fee. Silaŋ a la musoo naata taamaŋ taamaŋ, a taata tara laariŋ a la joŋ musoo konoo kaŋ. So musoo taata wo le ɲaama. A taata ɲiŋ na feŋ ne la puru ka naa a keebaa le faa. Donc kabiriŋ a je naa ka naa, a tara kewo ɲiŋ a la haajoo jaara, kewo ɲiŋ wulita. Mais Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu. Kabiriŋ a wulita, musoo, a ye feŋ je musoo bulu, a ko a ye ko ɲiŋ duŋ, i ka naa a muta le? A ko a ye ko ŋa i tara nuŋ de meŋ to. Niŋ a tara ŋa i tara wo to koteke, de nuŋ n be ɲiŋ ke la meŋ na, i be a loŋ na le. I ye a faamu? Saayiŋ solo be meŋ na jaŋ, musoo ɲiŋ, a ko a keemaa ye ko, wo de, kewo ko a ye wo de, ye nte la muŋ ne loŋ. So, kewo maŋ lafi ka jee koyi na. Musoo ko a ye ko ŋa i tara i la joŋ musoo le kaŋ. So, kewo maŋ lafi ka jee, seneyandi. Seneyandi. Bari musoo pour a ye seeyaa koyi a ma, ko tooɲaa tooɲaa, ŋa meŋ fo, wo le keta. A ko kewoo ko niŋ a tara i maŋ nte i la musoo kanu noo, Alkuraanoo karaŋ baŋ. Duka be laariŋ meŋ na nuŋ, wo le Kuraanoo, janaabatiyo, a buka Alkuraanoo karaŋ. Aduŋ kewoo ɲiŋ, niŋ a be siliŋ Ala la, a te Alkuraanoo karaŋ na. Yaa, komi masala le meŋ ko waali faŋo be jee, loŋ naata fo janaabatiyo be Kuraanoo karaŋ fo, wo mu masala doo le ti. Bari komi jaŋ silota meŋ na jee, bari musoo ɲiŋ be laariŋ meŋ na jaŋ, wo le Kuraanoo karaŋ na, janaabatiyo buka Alkuraanoo karaŋ. C'est pour que a la kumoo bambandi. A ko ke, Alkuraanoo karaŋ, niŋ a tara ko ŋa meŋ je wo ti. Niŋ a tara m be jee muŋ na bula musoo le kaŋ. Kuraanoo karaŋ. Bari a ye Abdullah bin Rawaha, a ye a la suukulaa baa le maa. A ye siiroo noo baake. A ye siiroolu samba naŋ, wo siiroolu maŋ wolu tanka. Siiroo ko, buka janfoo noo baake. Bari a ye siiroolu samba naŋ, meŋ ko siiri dibaa baalu, a ye i samba naŋ. Kabiriŋ musoo ye a mee ko a ka meŋ fo teŋ. Kuraanoo. Alkuraanoo le mu. Musoo ko a ye ko, amantu billah wa saddaqtu basari. Wa kadabtu basari. I ye a faamu? N liimaanaata Ala ma, n ɲaa ŋa wo wuliyandi. Ala taala. Ala taala. I ye a faamu? So woto jaŋ, moo kendoolu tooɲaa tooɲaa, i ye a loŋ niŋ doo le mu, a fo la hani ŋa meŋ je wo le mu. Wo le mu. Bari a loŋ kewo ɲiŋ te wuli a fo la a ye. Bari kewo ye meŋ karaŋ, a maŋ ke Kuraani ti. A ye bayitoolu le fo, siiroo le fo. I ye a faamu? Bari a jante ko to, hani woto nte le ɲaa ye n soosoo. Ŋa meŋ je a maŋ correct. Seexoo, ɲiŋ fanaŋ be teŋ ne, moo kendoo, niŋ i ye a moyi ko a ye jeenoo le ke. I ye a moyi ko a ye suuɲaaroo le ke. I ka tiɲaaroo le ke. Hani de. A fo hani nte ŋa kaari la ɲaameŋ. No, wo te wo ke la. Fo a ye koyi feere, feere, feere foloo. Bari ntolu fee buka wo ke. Wo le ye a tinna problemoo siyaata, Seexoo. Ala kulli hal, musilimoo sako alfaa, meŋ mu kuluurulaa ti, wo maŋ ɲaŋ ka kuwo moyi doroŋ, a ye ke la kaŋ. Wo le la aayoo meŋ ka a fo ko, ya ayyuha alladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wo aayoo Suratul Hujurat kono, a la jiyo sababoo le be a la. Ala ko musilimoolu ye ko, liimaaniyaa moolu ye ko, niŋ kibaarilaa naata ka meŋ ko faasikoo le mu a ti, ali kana a kili ka a tooɲaandi. Bari ali a domaŋ domaŋ. Ali a kisi kisi. Fo a ye koyi ali ma. Wo aayoo ɲiŋ kissa jambaa le be jee to meŋ ye a loŋ ko, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Juwayriya bint al-Harith, a la moolu. I ye a faamu, wo tumoo, i naata Kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, i tuubita, kabiriŋ i tuubita, komi keloo keta duŋ jee, fo i ye Juwayriya muta wo le kono, Kiilaa naata sa, almuhim, kissa janfata. Bari sunata meŋ na jaŋ doroŋ, wo le mu kewo ɲiŋ naata a fo Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, komi waati kaari, i si moo kii naŋ, a ye naa ŋa jakoo dii a la. So kabiriŋ i ye wo moo kii, ka taa jakoo ɲiŋ taa, bari wo be naa kaŋ waati meŋ na ɲiŋ kaŋ, a tara a leeceta siloo kaŋ. Kabiriŋ a leeceta, so ɲiŋ fanaŋ na moolu funtita ko ka naa Kiilaa kaŋ, so ka a ɲininkaa, ŋa waatoo meŋ fo, a waatoo siita le meŋ je, meŋ na moo ti. Biriŋ Kiilaa ɲiŋ, kabiriŋ a niŋ Juwayriya la moolu benta, i be naa kaŋ i niŋ jooraŋo le. Aniŋ woto mu taamala jamaa je kata, i niŋ jooraŋo le. Kaatu moolu si ɲabeŋ kaŋ noo le. So kabiriŋ wo ye doroŋ pirikit, a niŋ boroo taa. Ate ko ɲiŋ kana kele. A tara wolu bee la siiriŋ ne, i maŋ kibaarilaa je, i maŋ Kiilaa je, i maŋ a la moo je. So i ka taa kela Kiilaa noo, ko a maŋ kamfa kama ko. Pour Kiilaa maŋ a miira ko tenniŋ tenniŋ soŋ. Pour ka wo kusoŋ soŋ. Bari ɲiŋ ye a je doroŋ, ate niŋ boroo muta Madina. A ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, kaari ɲoolu ŋa a tere bee kaafiriyaata, muritita. Fo i naata n kaŋ ka wuloo kono, pour ka n faa. Bari Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam lafita ka keloo wulindi i kaŋ faŋ. Janniŋ wo ka ke, Ala ye ɲiŋ aayoo jindi ka a fo ko, niŋ faasikoo naata ka a niŋ kibaaroo, ali a kisoŋ soŋ, ali a kisi kisi, ali a domaŋ domaŋ fee, fo a ye koyi fer. Niŋ wo nte, Ala ko an tusibu qawman bi jahala, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Niŋ wo keta doroŋ, ali si moolu doolu mantoora jaahiliyaa kono, lombaliyaa kono, wo koolaa ali naa ke nimisalaa ti wo kuwo ɲiŋ koolaa. Woto ɲiŋ bee ka a jante ko ka kili kuwolu kaŋ, misilime kundaa a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Sako alfaa, seexoo. Seexoo, doolu futita la dookuwolu la. Kibaaroo le naata moolu kaŋ, i kilita, i kibaaroo tooɲaayandi, i ye kuwolu ke. Allahu akbar. Doolu ye i la musoolu bula. Kibaaroo naata i kaŋ, i kilita, i ye kibaaroo tooɲaayandi, i ye musoolu bula. I ye a faamu? Aniŋ kuu jamaa, niŋ kuu jamaa, niŋ kuu jamaa, meŋ ye a loŋ ko ɲanta n hakkiloo tu la wo to baake, niŋ wo keta, inshallah, a be ke la kayira baa ti, Ala maŋ solo ko, Ala maŋ ke la ko meŋ ye a loŋ ka bula kendemaa nooma. A baraka baake, Cheikh Ali. N baadiŋolu, ŋa bankewolu moyi le kotenke. Cheikh Ali, Alamaa Ala ye i nii joo. Bankewolu ɲiiɲaata baake, baake, baake. I munafaŋo warata. Wallahi, Ala ye a loŋ. Ko i ye meŋ foloo banke, wo le mu ka bori korontoo la. Musilimoo ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko, a ye kunfaa soto. Isilaamoo lafita wo la, wo le ye a tinna hani saloo meŋ mu saloo ti. A be batoolu bee waramaa ko. Kiilaa fo sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ali ye saloo Ali bi naa saloo ke, ali niŋ kuŋ faa la. Ali kuŋo ye faa, ate Musilimoo ka wo le ke. Kuŋo ye faa, i ye a domaŋ domaŋ i ye naa. A maŋ jara korontoo la haraba haraba la. Niŋ i naata i ye meŋ ke ko, i ye meŋ tara, i ye wo sali. I ye meŋ sali i kooma, i ye a joo. I ye a joo. I ye a joo. A ka i kara nuŋ, wo mu Ala batoo le ti. Wo mu Ala batoo le ti de. Bari wo ɲaa wo ɲaa, a lafita i ye wo Ala batoo ke a ɲaama, bari i ye a niŋ kuŋ faa, i kana a niŋ korontoo samba ɲoo la. Bari a ye moolu bee ko mennu ye a loŋ ko i la saloo, itolu ka tara korontoriŋ. A ko niŋ i salita i ka tara tajiriŋ, i be pasiriŋ. I ka tara pasiriŋ niŋ i bi naa saloo la. Woto wo la wo korontoo, Ala subhanahu wa taala, a ye a bee ko le. Mennu ye a loŋ ko niŋ i bi naa saloo la, i ka a miira ko i ye i lipa le. Waraŋ niŋ i naata i be koreyaa la, i be a copi la, i ka a miira siisewo, niŋ siisewo be domoroo ke la, kap, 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 doroŋ i ye taa. Nanko doroŋ ŋa saloo. Ɲiŋ bee puru ɲiŋ kamma kana koronto. I si i la time taa. Ka i la time taa, ka i la waatoo taa, ka kuwolu miira janniŋ i be diyaamoo la. Waraŋ janniŋ i be kiitiyoo ke la. Haa, Ceeko, a kummaata le. A kummaata le. Moo jamaa be jee, i ye problemoo soto diinoo to, aniŋ mooyaa to. Feŋ maŋ a tinna fo korontoo. I foota, i foota i la baadiŋ jamaa la, i foota i la kafuɲoo jamaa la, i foota kayira jamaa la, feŋ maŋ i forondi a la fo ka tariyaa kuma la, waraŋ fo ka tariyaa kiitiyoo kuntu la. A maŋ koyi. Sako niŋ moo taata i alifaayaata, i buka tariyaa wo la de. Ka tariyaa ka kiitiyoo kuntu, waraŋ ka tariyaa ka kuma, i maŋ i miira, i maŋ daliiloolu kafu ɲoo ma, a maŋ koyi. Alifaa buka ke wo ɲaama. A ka soto hani saayiŋ, moo doolu ka tara, i maŋ a je fondinkeelaa, itolu ka wo moonewo soto baake. Fondinkeelaa ka keebaa laa muta wo. Niŋ moo taata fo a keebaata, niŋ Ala be a maakoyi la, a ka hakiloo tu baake. Because a tambita wo problème jamaa. Niŋ kuu naata doroŋ, i si a je, a ka soto hani n na ɲiŋ bankoolu kaŋ, baawo m be ɲiŋ democracy system meŋ kono. I si a je kuwo ye wo wuli doroŋ, moolu ka a je ko alifaalu ɲanta wuli la le diyaamu. I maŋ soŋ na diyaamu la, i ɲanta diyaamu la, i ɲanta diyaamu la. Wo nte alifaayaa ti, alifaa buka wo ke. I be diyaamu la, i be tariyaa la diyaamu la, i be nimisa la. I be tariyaa la kuu ke la, i be nimisa la. Ite ɲanta waatoo taa la. I ye daliiloolu kafu ɲoo ma, i ye kuwolu miira, i ye i miira i be jaara la ɲaameŋ, baawo kuwo ye jaara ɲaa jamaa le soto. Jaara ɲaa meŋ si kayiroo sabatindi, i ye wo ke. Foori ɲaa meŋ si kayiroo sabatindi, i ye wo ke. Foori ɲaa meŋ te tiɲaaroo lafaa la, i ye wo ke. Baawo feŋ doo be jee fo a ye tiɲaa. Bari meŋ te tiɲaaroo wajabi la, niŋ a tara tiɲaaroo te baayi la, i ye wo ke. Wo le ye a tinna ka i hakkiloo tu ka kuwolu domaŋ domaŋ ko, a kummaata. Sako maralilaa koridaa kono. A ka soto. I ka moo je suutiyo ye naa doroŋ moo kiliŋ ye dante a ye doroŋ ate ye wuli a ye kiitiyo kuntu. Waraŋ a ye keloo ke. Waraŋ a ye maasiiboo fo. A ye naa sii wo koolaa a ye nimisa, a faŋo ye malu. A te a fo noo la. Cheikh, ŋa a kalamuta. Alifaa doo le mu. Ŋa alifaa loŋ. A ye moo doo le futundi. Korontoo le futuwo baŋ. Gaɲe. Biriŋ a ye moo futundi, a diŋo niŋ a la buuɲaa moo baa le wo ti, a faŋo la a diŋo sika a ye a dii a la. Allahu akbar. Ala taa la baake. Bari biriŋ futuwo buka wo baayi, biriŋ i ye problemoo soto dante, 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 moolu la kibaaroolu bi naa, moolu fanaŋ buka a baayi. I be ɲiŋ fo la, ɲiŋ kewo be teŋ ne, ɲiŋ kewo be teŋ ne, musoo futata. Ate, wo naata ate ye a lumeŋ, i ko i naata wo kuwo la, ate korontota a ye kiitiyo kuntu. Janniŋ a be ɲininkaaroo ke la, diyaamu, diyaamu, n diŋo buka faniyaa fo, n diŋo buka ɲiŋ ke, n diŋo buka ɲiŋ ke, n diŋo buka ɲiŋ ke, a ye a fo. Allahu akbar. Kewo ko a ye ko, a baraka, i jikita n na le nuŋ kunuŋ, i ye i diŋo dii n na. Wallahi. Aniŋ buuɲaa. Bari maadaama bii nte buka tooɲaa fo, ŋa futuwo baŋ pewu. A be ke noo la ɲaadii? Futuwo banta tenteŋ na. A maŋ a fo wo kamma. Futuu baŋo nte a la ŋaniyoo ti de. Ka a tondi, a faŋo wakkilita, a konoto diŋo dii meŋ. I be futuuriŋ fo i ye dimbaa soto. Wallahi, wo nte a la ŋaniyoo ti puru ɲiŋ kamma a ye futuwo baŋ. Bari a la korontoo le a ti. Sahih. A niŋ a la kuwolu jaara ɲaa. Sahih. Futuwo banta. A maŋ dedaa noo. Wo kamma la moo si hakkiloo tu, janniŋ i be kuma la. Janniŋ i be kuma la, i si hakkiloo tu. Ka tiliŋ fanaŋ kiitiyo to. I ye wo fanaŋ fo jaŋ, wo le mu ka tiliŋ kiitiyo to. Kana lafi kuu la i ye koronto fo i ye kiitiyo fintindi, kiitiyo meŋ ɲoo ɲaŋ na finti la. Bii a ye problemoo dii moolu la. Moolu niŋ kuu be i la karoo la, itolu lafita meŋ na, wo tumoo kiitiyo buka tiliŋ noo de. Moo jamaa maŋ insaafoo soto. Moo jamaa be jee a la kamfaa a ka wo le nooma waraŋ a la sewo. A ka koronto. Bari a la sewo, a la kiitiyo ka kuntu wo le kamma. A ye a jawuyaandi. A la kamfaa, A la kiitiyo ka fonda, a ye a beteyaandi. A la kamfaa, kiitiyo ka kuntu wo le kaŋ, a ye a jawuyaandi. Emotion, atifa. Wo le ka moo jamaa sawuta. I si kuu je, Ala sabari musa, kuu si ke noo, nte bii ŋa kuma fo, a maŋ sahaa. Fo m be tooɲaa le fo la. Ŋa kuma fo, a maŋ sahaa. Bari niŋ Ba Sule, Ba Musa ko a be m maa la, kodi, n kanuntee doo si a fo ko, a maŋ ɲaŋ na a fo la. Kaatu muŋ ne, ate n kanu le doroŋ. Ate nte ke boyibali ti. Maabali. A ye n ke maabali boyibali ti. A ye n ke annabiyomoo ti. Kodi, nte wo maŋ ɲaŋ na kasi fo la. Anduŋ kasi nana te fo la nte bulu. I ye a loŋ a ye problemoo samba naŋ. Sahih. A ye problemoo samba. A maŋ tiliŋ. Niŋ a tilinta, a be soŋ na le ko nte fanaŋ mu moo le ti doroŋ. N ka mistakeoo soto noo le. Nka i ka a taa noo n bulu, i ka a fayi n bulu. Kodi, wo mu n na mooyaa le ti. A maŋ ke meŋ ye wo fo n ɲe, a ye n koŋ ne. A maŋ jaatoo koŋ. Bari ŋa meŋ fo, a si ke noo wo ye tiɲaaroo ke. Wo le ye a tinna a ye wo fo fo wonde. Wo le ɲanta ke la tiliŋolu le ti. I soŋ ka ɲoo, i ka tiliŋ a la karoo la le. I kanuntee wo ye tiliŋ a la karoo la. Ibliisa, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a fo, a tonni, seyitaanoo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam tilinta a la kumoo to. N ka ŋa loŋ ka tuloo seŋ kanda jaŋ. Abu Hurayrata la kantarula. Kiilaa ko a ye ne ko, a ko a ye ko wulu baa le mu. Wulu baa le mu. Bari a ye meŋ fo wo mu tooɲaa le ti. Sahih. Naafiqoolu. Sahih. Biriŋ ko Kiilaa ye ko ite mu Ala la kiilaa le ti. Ala ko a ye ko, Ala mu seedeyaata le ko ite mu Ala la kiilaa, bari Ala ye a loŋ ko itolu mu wuloolu le ti. Ala maŋ a fo a ye wuliyaa fo de. Sahih. Naafiqoolu niŋ i la wo naafikiyaa. Sahih. Baawo i ye wo kumoo mu tooɲaa, Ala maŋ a fo wuliyaa wuloolu le mu ɲiŋ ti, ali daa bondi ɲiŋ na kuwo. Sahih. A maŋ wo fo, tooɲaa meŋ fota, a ye wo le foloo sabati. Wo koolaa naata itolu la mankutoo. Sahih. Kodi? Wo to moo ɲanta tiliŋ na moolu la karoo la. Ala ye moolu yaamari wo le la. Ka koronto, ka feŋ fo, ka kiitiyolu dundi ɲoo kono, baawo kuu le be i niŋ moolu teema. A maŋ ke daaji ke kende ti, a maŋ ke musume kende ti. I niŋ moo kuyaata ɲaa wo ɲaa, a la tooɲaa mu a la tooɲaa le ti. I niŋ moo diyaata a la ɲaa wo ɲaa, a la meŋ maŋ beteyaa, wo maŋ beteyaa. Because niŋ i ka a beteyaa, i be moolu doolu la karandi la tapaleyaa. I be moolu doolu la karandi la kuruyaa. I be moolu doolu la haaɲi la kuruyaa la. Nuŋ ate ye meŋ ke, wo maŋ beteyaa. A ye meŋ ke, a maŋ beteyaa, a maŋ beteyaa. A maŋ a koyi, wo le mu a maŋ a koyi. Bari a ye meŋ fanaŋ fo, a niŋ ite kuyaata ɲaa wo ɲaa, kana a nakarantu, i ye a samba woto fo i la wo ye finti. Ko ŋa meŋ fo, ntolu ŋa a miira ko moolu ɲanta baluu la ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, meŋ be moolu to, wo ye kuyee, bari moolu jaatoo, wo kana kuyee. Haa, moolu jaatoo kana kuyee. Niŋ i ye moolu jaatoo kuyaa, ite tiliŋ noo la karoo la, nduŋ i te dedaa noo la. Woto meŋ be moolu to tiɲaa to, wo ye diyee. I lafita meŋ na kayiroo to, i ye a kata wo ye tara i to. Niŋ ŋa wo ke, i si a je wo fanaŋ be m maakoyi la. I ye doo fo jaŋ, moolu ka ɲina, korontoo niŋ nakarantoyaa to, moolu ka ɲina ɲiiɲaa la. Seeko, nte ŋa moo loŋ sanji 10. Ŋa kendemaa meŋ loŋ a to, a la baluwo kono. Maybe niŋ 100 mu, 90 wo bee mu kendemaa bee. A la kuruyaa kiliŋ dammaa dammaa, wo ye n kamfaa faŋo bee tiɲaa. Ŋa a ke moo kuruŋo dammaa ti, ate maŋ ke moo kendoo ti kotenke. Tooɲaa, tooɲaa. Tooɲaa, tooɲaa, wo nte mooyaa ti de. Nte maŋ a miira misilimiyaa fanaŋ mu de. Sahih. Haa, n maŋ a miira misilimiyaa fanaŋ. N maŋ a miira moo be wo kono. I niŋ moo ye sii. Biriŋ ite faŋo ye wo loŋ. I namunaa loŋ suuɲaa. I namunaa loŋ jee. Hani niŋ a taata ye mistake wolu faŋo soto, mistake faŋo mu aqida, mistake wolu, mistake wolu. I ye siloolu soto, i si a jaara ɲaameŋ. I ye siloolu soto, i si futa a ma ɲaameŋ. I ye siloolu soto, i ye loo a nooma. Lonnaalu tarata i ko i ka tara moo nooma, i be a nasiihaa la. Meŋ siyaata sanji 10 niŋ feŋ ti. I buka pasi. Baawo i ye a loŋ ko i baadiŋo le, i maŋ lafi a ye kana dindiŋo. I be taa a nooma a la suwo kono, i be moolu kii la a kaŋ, i niŋ a be sii la, i taa waaɲaari la, i be diyaamu la a ye, i be diyaamu, fo niŋ i ye a je kuu fota, fo niŋ i pasita. Bari maadaama ɲiŋ wo be keeriŋ, itolu bee la katoo ke la. Pour a kana joroŋ dinkoo kono. Pour a kana joroŋ dinkoo kono. Ite maŋ wo muumewo bee ke. Anduŋ i faŋo be sondiŋ ko ɲiŋ, a la kayiroo le siyaata a la kooroo ti. Wo ɲaa wo ɲaa i ye i ɲaa tawu wo kayiroo muumewo bee la. Ka kooro kiliŋ. Wo ite masiiboo ti, i ye wo kankulaa. Wo nte misilimiyaa ti. Wo nte daajikoo ti. Anduŋ, ɲiŋ daajikoo be janjandiŋ na society kono. Billahi alladhi la ilaha ghayru. I ye a loŋ niŋ ŋa daajikoo fo meŋ maŋ beteyaa, moolu ka a miira mennu maŋ karaŋ ne. I ye a je, wo fanaŋ mu tooɲeeroo le ti de. Hani de, moo doolu maŋ karaŋ, bari n si a fo i karanta le, baawo i ka i lamoyi karannaalu la. I ka i lamoyi kuma kende folaalu la, nduŋ i ye daaji ke kendoolu soto i la feŋ fande daa la. Bari moo doolu be jee, wolu ye a loŋ, wolu maŋ lafi a taamandi la. Ala maŋ mantaa beŋ wo to. Wo siyaata moolu kono, mennu ye a loŋ ko i be karaŋo la, i be karaŋ kuwo to, bari a si ke noo i karaŋo faŋo noo, bari muŋ ne Ala maŋ i mantaa be ɲiŋ daaji kono. Ala maŋ i maakoyi. Wo siyaata. A siyaata baake bii, a be janjandiŋ baake. I si a je ko moo, Seytaane ye kutiyaa sondomoo la. Seytaane ye kutiyaa sondomoo la. Nas fi saghra. Ala moolu si hakiloo to. Sheikh Ali be Saxara le to, nte te daameŋ to solo, hani ŋa n na duniyaa bee ke, n te i la soofaa noo la. Bari n te Ba Musa la soofaa noo la. N te Lamin Siise la soofaa noo la. N te Yakuba Siise la soofaa noo la. N be n na katoo le ke la. N be n na katoo le ke la. Bari a ka feŋ doo ke, n te wo ke noo la. Niŋ a ye mistake-o ke, wo mistake-o, a la kendeyaa siyaata a la wo mistake-o ti. Aniŋ a la meŋ fanaŋ tiɲaata, a maŋ a ke ko a ye a ke le an amdin, hani a ye a ke an amdin, nte ɲanta feeroo le ke la, ŋa a yitandi a la, ŋa loo a nooma, fo a ye bo a bala. Kaatu a la kendemaa le siyaata a la kuriyaa. Muŋ na n te wo try? Janniŋ m be a tiɲaa la, ŋa a fo ko ate be daameŋ to, wo bee le tiɲaata. Anduŋ ate be daameŋ, nte nana te loo la wo. A ka Ba Lamin ka maa meŋ daameŋ to Radio Gambia, nte nana te loo la wo. Ba Musa ka dookuwo meŋ ke, nte nana te loo la wo. A tondiŋ, Ba Aliyu be dookuwo meŋ na Kembujang niŋ Ninkela, nte nana te loo la wo. Saayiŋ nte ko ate maŋ beteyaa fereŋ, a la kuu kiliŋ dammaa, a maŋ beteyaa fereŋ. Moo nana naŋ kuu ke, moo maŋ ɲaŋ na kuu ke la. Ali wo soo jumaa le be jee suke la jaŋ ne, nduŋ musilimoolu le be wo to. Moolu be suulaariŋ. Ali ɲiŋ, moolu ɲanta ɲiŋ hakilimaayaa la. Moolu ɲanta ɲiŋ hakilimaayaa la. Ka diinoo koyindi aniŋ ka moolu jaatoo attaque, i maŋ kiliŋ. Bari problème-o naata, a be siyaariŋ, Ala ye jaraboo samba naŋ, wo le ye a tinna ɲiŋ mu daaji koolu le ti mennu ye a loŋ ko n si n hakiloo tu jee. Moolu jaatoo, ali ŋa wolu dedaa. Walla i la mistake-olu ŋa wolu fo. Amma meŋ be keeriŋ baake, Ba Lamin jaatoo, nte ka wo le attaque. Hani de. Ba Lamin niŋ a ye diinoo fo, niŋ wo tiɲaata ŋa wo dedaa. Bari Ba Lamin jaatoo ye muŋ ne? A jaatoo maŋ feŋ wo feŋ ke. A faa maŋ feŋ ke. A baa, a naa maŋ feŋ ke. A doomaalu maŋ feŋ ke. A la koridaa kono, n ka wolu attaque muŋ ne la? N ka wolu neŋ, fo i ka neŋ kaŋolu moyi. I maŋ feŋ ke ne, na manaŋ kunna kumoo. Wolu nte daaji koolu ti mennu ye a loŋ ko i civilized. Hakkilimaa maŋ ɲaŋ na a ke la, musilimoo maŋ, daawa kuu maŋ faŋo maŋ jara wo la. A namanaŋ jara a la, kiilaa niŋ moolu baluuta, a namana wo ke. Sahaabalu niŋ moolu namana wo ke. Woto ntolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na wo ke la na manhajoo to. Ala maa Ala ye n maakoyi. Bari a maŋ diyaa, Ala maa Ala ye n so kayira. Cheikh, hakketo, a fele i ye a fo n ye waatoo banta jaŋ. N be daŋ na jaŋ kotenke, n be duwaa la fo Ala Taala ye n so mantaa beŋo la. Ɲinnu mu domaŋ domaŋ kuulu le ti, Ala maa Ala ye n mantaa beŋ. A ye n ke minal maqbulin. A ye yamfa n ye na boyoolu to aniŋ na futundiri kuwo la, Ala maa Ala ye yamfa n ye. Bari hani n tawuta le fanaŋ, Ala maa Ala ye yamfa n ye. Ko kiilaa la duwaa be jee ɲaameŋ, sallallahu alaihi wasallam. Ala maa Ala ye yamfa n ye, a ye yamfa n na alifaalu ye, mennu faata aniŋ mennu baluuriŋ. A ye kayiroo ke n na ɲiŋ bankoo kaŋ aniŋ musilimi bantu kuwolu koto. Mennu ye n muta maasiŋo to, n baadiŋolu, wo le mu Ba Lamin Siise, Ba Yakuba Siise, Ba Musa Siise, wolu le muta maasiŋo to. N be duwaa la Ala maa Ala ye n naalu bee so mantaa beŋo la, aniŋ lamoyirilaalu muumee bee. Fo n na beŋ koteŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.